This is Daily Rohingya News brought to you by Burma Times. Aijja 15 tarík Septembor 2015, mongolbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Burma Times Daily News ottu hóboror surkí. Mongdo Doine 7 nomboror elakat furan mamala loi zulum gorat asé hókumotor wafadar tebbe ókkole. Mongdo Doine Donghalir mazé ehón noiya sikkemu fori baade beca beci zulum gorer Rohingya ókkolore. Hotodin age Arkanor mazé tufan óilde híbat Bormar president Thein Sein Mongdo Busidong aái baade Rohingya ókkolor mosjid madrasa hón goríbolla ijazot diyé. Ehón hón goijjé dé híinore arbar state government or torfóttu báñgi felaibólla bóliyaré hoiyé. Burma Times Daily News ottu hóboror húlasa. Mongdo Doine 7 nomboror elakat Ali Tanjo hóde Háñccurat mazé furan mamala ziyán mochhúr hókumotor wafadar Cozeuleyaré mamala óil, ehón híyanot baziyaré beca beci maincóre zulum gorat asé. Endilla zibá kesor mazé dil Foyazu híbare hána diyé bóli hoiyaré goto haliya Cúnali Bahonnam Abdul Gaffar ibáre dóriyaré ar héçe zibá Cozeu asé hítar wafadar hókumot ze asé híte loi ar Cozeu loiyaré tui Foyazure hána diyós bóli hoiyaré sasa Cúnalittu 1 lak thiañ gunári loiyé. Héndilla aró manúic ziínne néki norom ar honó hotár mazé mumika zai nofaribóu hítararé dóriyaré ehóno zulum gorat asé. Aró endilla fottí ekzon ziínoré hítattu cubá lage híinoré bazáiyaré ehón hókumot loiyaré miliyaré thiañ fucáiye loor ar bicí zulum mara dóraiyó gorér. Mongdo Doine Donghaili hóde fara híyanor mazé uggúa Kinse Kengor sikkemu ehón aiccé dé íbaye Rohingya ókkolore hár woktor mazé perecanir mazé raikké ar dóri dóri beca beci mara dóra gorér ar thiañ fucá gunári loor. Yar agottú uggúa sikkemu accíl, 1 bosór foijjonto sikkem híbar mazé tái baade Rohingya ókkolore honó woktor mazé héndilla zobordostí duk ókkol nóde. Ehón zibá aiccé híbaye hotodin ageyó farar mazé fulic loiyaré góliyaré baade maiyafuaindóre beca beci zai zulum goijjé ar cúna sándi thiañ fucá ligiyé goi. Ehóno sikkemu íbaye Rohingya ókkol beci sá Donghalir mazé táke dé ítara doriyar mazé mas mariyaré nizor femiliré sola. Ehón mas saitó zaibar cómot mazé sikkemor mazé sáin goittó za foré dé en thaimor mazé buçor mazé manúic beci óiye noóile mubail asé bóli hoiyaré beca beci mara dóra gorér ar thiañ fucá gunári loor. Giyói dé 2 din age Amir Husin íba uggúa buçola, íbar buçor mazé manúic fañs zonottú bicí óiye hén hoiyaré beca beci zai zulum goijjé. Ar Muhammod Hásan Bahonnam Basamiya, íbar buçor mazé mubail asé bóli hoiyaré beca beci mara dóra goijjé. Endilla fottí din ziín honó buniyad sára ilzam ókkol di diyaré mara dóra gorér ar zai zulum bicí gorédde híyan Donghailittu uggúa báiye hoiyé. Giyói dé hom mac age zibá furá Bormar mazé tufan óil, faní uththíl, yá baade Bormar president Thein Sein fottí faní uththé dé zagar mazé saitó gil, héndilla Arkanor mazé aái baade Mongdo Busidongor mazé accíl. Aái baade kessú manúic ókkolore mosjid madrasayó hón gorí faribóu fúañti hén hoiyaré hoóil. Ehón state hókumot zibá asé híbaye zedún Mongdo Busidongor mazé mosjid madrasa hón goijjé híinoré arebbar báñgi felaibólla bóliyaré odhar gorí diyé. Aró zodi nobáñgódde óile fottí ekzonoré dóriyaré 5 lak thiañ dóre zoribana goríyum ar beca beci zulum goríyum hén hoiyaré odhar diyé. Hás gorí mosjid madrasa ziín báñgi giyé goi híin honó hálotor mazé Rohingya ókkole dhoore kessú nogorítou. President Bormar zibá fura koum ókkol beggúnor lidar híbaye nize baze zubanottú hoói baade yó ehón state hókumote hás gorí mosjid madrasa híin ze zettóran sáni di faijjé ar bera wagaira ókkol hón goijjé híinoré báñgi felaibólla bóliyaré odhar gorí diyé. Hás gorí Arkanor mazé asé dé Rohingya ókkole hoitó sádde ehón state or mazé ziín Mog Borma ókkol asé ar hókumot asé, hítara Rohingya ókkolóre ze zulúm gorér, Iín honó endilla razar order noóileyo razattú aró bicí pawar loiyaré Ruáingga ókkolóre zai zulúm gorédde híyan Arkanottú zanaiyé. Aziyar hóbor eddúr, incálla onorálla mumkin aró niya niya hóbor loi házir óiyum. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.